Bankada opozisaun sira iha Parlamentu Nasionál husu ba sétimu governu atu halo diálogu iha lideransa másimu partidu nian. Ezijénsia ne'e opozisaun sira hato'o ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres. Tanba ne'e, wainhira enkontru ho Prezidente Repúblika iha kuarta-feira ne'e, Aniceto Guterres mós hato'o ezijénsia ne'e hodi husu Prezidente Repúblika atu promove diálogu ne'e. Tuir Prezidente Parlamentu Nasionál, diálogu ne'e envolve de'it lideransa másimu hosi partidu hirak ne'ebé hetan asentu iha Parlamentu Nasionál. Ko'alia kona-ba programa sétimu governu konstitusionál ne'e, ne'ebé rejeitadu. Agora, Parlamentu Nasionál hein ba apresiasaun programa sétimu governu nian ba segunda vez. La hatene bainhira mak mai, governu mak hatene, governu bainhira mak atu aprezenta ba segunda vez. Tanba Konstituisaun mós la define klaru prazu atu aprezenta programa governu ninian ba segunda vez. Bankadas parlamentares ne'ebé aprezenta mosaun de rejeisaun i dezde mosaun ne'e pasa, programa rejeitadu, i Prezidente da Repúblika sei hola inisiativa, hanesan sira, bankada sira ezije dehan atu halo, governu tenke halo diálogu ho líderes partidus polítikus, asentu parlamentár ninian. Enkontru entre Prezidente Parlamentu Nasionál ho Prezidente Repúblika nu'udar enkontru regulár ida hodi informa funsionamentu Parlamentu Nasionál ba Prezidente Repúblika. Isaías Fernandes, Tito Olívio, GMN.